Batong, harbison yung batong guys. Talagang kuwang naman guys. Harbison yung batong guys oh. Ano yung batong guys. Ay, takas batong guys oh. Batong guys. Harvest ng batong. O, tanon guys. Padre guys oh, batong. Ngayon ano siya, harbison. Harbison na siya guys. Tagko naman eh. Guys. Okra guys, tara guys, okra. Harbison ito ng okra guys. Medyo kahit na Harbison ito ng okra guys. Ayan okra guys. Padre guys oh, okra guys. Guys, nara guys oh, okra guys. Ihas okra guys oh. Isa guys. Harvest ng okra guys. Lahat ka ng mga kuwang ato ng pangwaon. Guys, nagkahana ako tanong guys oh. Nagkahana na guys. Sus, napay sili atsal guys oh. Sili atsal. Ya, napay ito sili espada guys oh. Wala guys, sili espada. Guys oh guys, sili espada. Grabe guys. Daghan ta maharbis ni.